presentes, recibo un cordial saludo de mi parte. El tema que yo seleccioné es la implementación de la naturaleza como una experiencia de aprendizaje en el desarrollo infantil. Yo seleccioné fue porque vi ciertos antecedentes como la falta de conocimiento y conciencia sobre el impacto que genera la naturaleza y la decadencia tanto para los docentes como para los estudiantes. Por ello, seleccioné dos artículos, el uno es sobre Torres y el otro es sobre el Ministerio de Educación. Cada uno de estos artículos determina ciertas cosas. En el primer artículo, que es el de Torres, manifiesta que los estudiantes están alejados del entorno natural y que el mismo hecho de estar en un cuarto cerrado sin poder salir genera estrés y ansiedad y que cuando el niño sale a experimentar en la naturaleza genera ciertos beneficios en su desarrollo integral. El Ministerio de Educación, en cambio, determina que el territorio o la naturaleza como tal donde el niño va a presentar debe ser libre, debe ser respetuoso y sobre todo satisfacer las necesidades del menor. Por ello, las actividades que cada uno de estos artículos manifiesta es el trabajo, el juego y trabajo, donde hay una planificación previa a, a la actividad, donde el niño juega de una manera libre, de una manera espontánea, y también el rincón del arte, donde todos los elementos de la naturaleza nos van a ayudar a experimentar y hacer diferentes manualidades. De esta manera vamos a ayudar a nuestra naturaleza y a nuestro medio ambiente. A su vez, una planificación de salidas para salir al parque o salir a ciertos lugares donde haya un espacio verde, etcétera. Y la siembra de árboles. En mi caso, mis estrategias que yo implementaría y las he implementado es el huerto escolar, reutilizar el material que se encuentra en el medio ambiente y realizar técnicas grafoplásticas como el estampado, el cosido, etcétera, con el material que se puede reutilizar. Gracias.